Waduh, salah itu. Waduh, siapa ini? Nggak kelihatan. Udah pada kenal lu sama gua. Siapa ini? Lupa-lupa ingat. Wah, yang dipanggil Wa Maing. Wa Maing. Wa Maing iya. Iya. Wah. Ih, dulu mah keren banget. Waduh, benar. Waduh. Waduh. Waduh, benar. Ada yang kesian, benar. Dasar udah tua. Alhamdulillahirabbil artamin. Salah, Wak. Artamin. Waduh. Iya. Terima kasih buat RT Bontot. Iya, RT Gotu. Dulu mah gua kaya, Tong. Benar, makanya saya lupa-lupa ingat juga. Dulu mah gua naik mobil, turun mobil. Benar, mana keren lagi bajunya juga. Waduh, ini kenapa bisa jadi begini? Gara-garanya mah gua gila dongdot. Emang suka main dongdot gua? Dulu waktu tinggal di Gang Kantong deket ke Petak Seng. Kampung Gusti. Iya, deket ke Kalijodo, iya. Makanya hidup mah kudu punya rem, Tong. Oh, punya rem? Kalau kaya jangan lupa daratan. Iya, bener juga nih, Wak. Nih kayak Wak contoh. Iya, iya. Lu ngapain ini? Lagi duduk, Wak. Manjak? Manjak, iya. Ih, jangan manjak, toh. Lah, emang kenapa, Wak? Orang manjak mah matinya dibakar. Manjak matinya dibakar. Serem dibakar, tong. Kalau Wak? Wak mah dipepes. Sama aja, Wak. Lain dipepes mah pakai daun. Oh, terus? Digulung, ditusuk sama lidi, ditindihin batu. Dia juga. Iya, Tong. Ini Uwa dulu mah keren bener ya. Dulu Kalau banyak Wak duit. Keren, Wak. Ini mata kenapa ini? Mata gara-gara main dongdot kena kutu bayur. Jadi penglihatan udah kurang? Penglihatan kurang. Tuh. Kalau duit gocapan warnanya apa, Wak? Ih, biru hijau. Ih. Itu mah bukannya kurang matanya. Aduh. Ai, agi awas pen. Iya. Mana punya anak satu. Punya anak? Dua anak, Wak. Iya. Yang satu udah Pak Arwan. Oh, Pak Arwan. Pak Arwan yang di kantor itu pajak. Perempuan yang Oh. belum kawin. Oh, perempuan Pak Arwan. Yang satu masih bayi. Waduh. Wah, udah tua masih punya bayi. Ya habis bagaimana kalau kilometer naik? Apa itu kilometer? Gak ada. Dekat kaca spion. Ay. Aduh. Itu yang perawan perempuan laki? Perempuan. Udah gede? Gede kemarin dilamar sama tukang bakul. Waduh. Bakulnya habis gue injak-injak. Lah, kenapa begitu, Wak? Udah gua susah, yang ngelancong susah. Orang mana itu? Orang Babakan Gerubuk dari Curug. Ay, waduh. Itu anak udah gede umur 17 kali. Hah? Udah gede? Umurnya? Iya. Iya, 17. Baru senang itu, Wak. Tanggal 2 besok nih. Iya, iya. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Waduh. Negara kincir angin di mana? Lo mana tahu ke Babakan Asem Keder lu. Iya loh. Negara kincir angin di mana? Sono di Belanda. Oh, kuliah kali. Ngambil S1. S1, iya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2, iya. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 dah? Enggak, dagang es. Yeah. Kang cincau kali. Aduh. Cakep anak gua. Iya benar. Waduh, dulu juga gua juga ganteng sih. Iya. Iya, ini ngomong-ngomong namanya siapa? Namanya si Vanessa. Waduh. Vanessa, artis tuh, Wak. Iya, tapi anak gua mah enggak. Mana? Waduh, ada yang kasihan tuh, Wak. Ih. Waduh, Kote gotut. Kote gotut. Alhamdulillah. Waduh, ban. Lu mah jangan pada pengen. Waduh. Baliknya mah jalannya pelan tapi ngeliat duit mah jalannya cepet bener itu gua kah. Waduh. Iya. Ini maka jalan begini darah gua udah 860. Aduh. Aduh. Itu si Vanessa anak namanya. Iya. Waduh. Nong Vanessa. Waduh, waduh. Waduh. Udah, lu belah mana? Mbak Ninung di sini. Ye, Pan. Tangannya lempeng amat itu. Gua mau, Mama sama anak juga ngomong. Ih, gua mau cabak-cabak kali mah baunya di belah situ. Ada magnetnya itu. Iya, nyetrum tangan rendah. Lu ngapain di dalam? Nong, Mbak. Nong nyariin beras, Mbak. Anak ini untung pantatnya naik. Lah, ke situ sih itu. Kalau pantatnya turun gua matiin ini anak. Lah emang kenapa? Sebab kata bapak kolot gua tong kalau punya anak perempuan pantatnya naik itu boleh. Nah, terus? Kalau pantatnya turun jangan, emang kenapa, Wak? Sebab kalau kayak bebek mah suka nelor di jalanan. Berecetan ya. Cilok orang disamain sama bebek. Ya, ada orang dulu mah ada-ada aja rendah. Ngapain di dalam? Nong mau masak. Berasnya nggak ada, Pak. Ay, ay. Sembako kemarin dari RT mana? Kan kardusnya Bapak jual lagi. Nah, ketahuan nih ya. Emang gua jual do buat masang pakong. Kena masang pakong. Kagak. Emang? Masang kiong keluarnya gitar. Ay. Masa iya binatang main di sawah keluar gitar? Tolol gitar ke sawah-sawah. Jadi nggak ada beras? Nggak ada, Pak. Malu nggak ngomel, ano? Justru kata emak, susu udah habis. Oh. Ini bagaimana ini Vanessa begitu? Kata malu. Emang ono si Barka habis susunya? Habis, Bang. Ai, Nong. Baba udah nggak pedaksa, mata baba udah nggak awas. Coba lu bantu orang tua ya, Nong. Nong usaha, Pak. Iya. Usaha bantuin Bapak. Nah, begitu napa tepak-tepak. Nggak bunyi, Bapak. Nggak bunyi, iya biarin. Telatenin aja, Nong. Ntar nggak bunyi. Bapak, besok Bapak jadi supir mobil tanah aja, Pak. Bener tuh, bener. Supir mobil tanah? Iya. Masya Allah bisa ada bendera kuning, Nong. Gua suruh jadi anak tolol. Masa iya Bapak mata ngawas suruh jadi supir tanah? Bisa ada bendera kuning, Nong. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kalau enggak, Bapak tuh bawa pesawat jadi pilot, Pak. Pesawat kapal terbang? Oh. Waduh, nggak kuat, Nong. Bapak sama angin nggak kuat. Emang apa, Pak? Udah mending lu bantuin Bapak usaha. Oh, panggil lagi. Wah. Tuh gagah itu. Aduh. Makasih, makasih. Bu, Bang kumpulin aja, Bang. Lu jangan pengen gua matiin loh. Kalau orang dapet duit matanya tajam-tajam jasa jada. Nah, udah. Jadi Bapak nggak bisa bawa pesawat juga nggak bisa. Nggak bisa, lo usaha bantuin kan lu udah dewasa. Waduh, bener Neng. Dewasa. Mbak, Nong dibilangin sama temen Nong, Mbak. Kenapa? Katanya jadi biduan aja. Nah, begitu. Bener itu. Jadi biduan? Iya, Mbak. Wih. Lah, kenapa emang? Gue biar susah juga enggak dah kalau anak disawer duitnya banyak itu. Biduan mah anggap aja perampok secara halus. Lah, kenapa begitu? Duit aki-aki udah mau mampus diambil. Ketahuan yang nyawer sendalnya sebelah lain masih dikerowot. Udah gitu ke belakang disuruh beli aqua kejeblos lagi di comberan. Waduh, air mata gua pengen ngerucut. Emang, Mbak, Jangan-jangan mendingan jadi dongdot. Nah, cocok ini. Emang kalau dongdot sama biduan lain, Woi, Pak? Perhatiin apa di depan ini. Deh. Aduh, benar. Lain, Pak, emang, Pak. Lain. Kalau biduan menyengsoek mulut atas. Ini, Pak. Iya. Kalau dongdot, Pak. Lu rasain aja. Tunjuk, Neng, tunjuk. Apalagi lu ketemu sama orang Arab. Waduh. Mata lu bisa kekambingan lu. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Kata gua mau mati, nggak tahu mah kata dia ngeunah. Nggak tahu orang ono kali sama orang Baduyut. Aduh. Udah, jangan. Segala gituan lu kepengenin. Ada yang udah nangis, Bang. Barka. Waduh, mana anak. Barka. Mana si Barka, mana? Orang-orang jadak. Saya di depan, Bang. Diam, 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 diam. Gua tabokin lu. Jangan galak-galak sama anak. Diam. Diam, diam, diam. Diam, diam nggak lu? Diam nggak lu? Aduh. Aduh. Suaranya mah kayak tua bangka itu anak. Diam, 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 diam. Iya, saya bingung ini anak nangis melulu, diketekin nangis, dijiwir nangis. Ya tapi jangan dibanting anak. Waduh, bikinnya capek-capek pakai Kagak lah dibanting mah, saya juga sayang, Bang, sama anak mah. Ya. Ada yang kasihan tuh, mendengar orok nangis. Ini Baba, alhamdulillah. Iya, Bang. Ada yang ngasih buat beli susu Denkau. Susu apa? Denkau. Apa artinya tuh? Iya, aku dan kau suka kau. Jangan dibanting anak. Ini pengen digendong sama abang kali. Emang dari tadi belum tidur? Sama saya lewer, nggak mau tidur. Nong? Iya, Pak. Mana yang digendong yang mana? Yang ini nih. Atau gua mau salah. Aduh, Waduh, emang belum tidur ini, udah disusuin, Nong. Udah. Kalau susu habis pakai air tajin ya. Lah iya disuruh abang. Kutub-kutub robani. Wa alifil semadani. Allah. Said Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Allah. Mudah-mudahan panjang sinar terang. Matinya diterima di sisi api neraka. Biduan mah enggak, Bang, ya, biduan mah ya. Ini biduan lagi. Paling bawah api neraka. Hasan Husain Ibnu Ali Wal Pati. Allah. Siti Fatimah binti Rasulullah. Diam ya, Nok, tuh tidur tuh. Iya, pengen nama abang ya. Makanya jangan dimarah-marahin aja. Boleh bikin capek. Tuh kenapa nangis tuh? Atau lu mereknya kuping gua pepengeng renjat. Iya. Siapa yang begitu, Pak? Nggak tahu, si Barka aja kecil suaranya. Aduh, Nong. Ya, Bang. Nong, mama mana? Biarin ntar yang gua masuk gua gamparin, Bang. Iya. Ayo, diam, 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 udah. Udah jangan nangis, Nak. Ibnu Ali wal Fatimah. Allah. Siti Fatimah binti Rasulullah. Aduh. Tidur sini, Pak. Iya, kata gua. Iya. Salah ngelus gua jada. Hampir dia yang pules. Tuh tidur ya sama abang Maya. Tidur, iya. Bakalnya pahit darahnya ini anak. Iya, Vanessa, ayun nih. Ayun ya. Pak, ini tongkatnya, Pak. Ke dalam ya. Iya. Susuin, Vanessa. Susuin, emang dia udah keluar asli. Ada apa Rogaya? Ini saya mau ngomong, Bang, minta duit, Bang. Ya. Tuh, waduh benar. Buat beli susu tuh. Jaga itu. Udah diam, diam. Ih, lewe. Supir jasa atau lu sih bikinnya waktunya. Untung gak kena pala si Vanessa. Saya nggak mau abang maksa tuh jadi begitu lewer tuh. Iya, lagi kesel gua bebikin. Atau anak jadi lewer. Begitu emang. Kenapa, Nong? Minta duit. Atuh duit dari mana aja gua ngurut kemarin nggak ada Ih, begitu. saya emang nggak mau tahu ih buat setoran hari Senin. Ah, 250 sama pegot tuh hari Selasa. Setoran apa lu? Itu yayasan. Yayasan yang tangan gua digentak aja sama lu. Iya, suruh tanda tangan. Ai, emang itu yayasan bayarnya? Ya, setiap Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Lu ngambil sekali doang kali. Apa orang seminggu saya ambilin semua. Waduh. Atau bayarnya dari mana dong? Bisa mati Ih, mikirin sebodo yayasan. amat, abang tanggung jawab. Ih, Ih. bayarin. Vanessa, ini malu atur aku sama. Kenapa, Pak? Segala yayasan diambil, segala mekar, Yang pada sekolah. Segala bank keliling. Atau gua kalau di luar gua ngumpet lagi, bagaimana gua? Atau saya pengen kayak orang-orang, Bang, pakai emas. Akhirnya emas kejual, duit habis, punya utang mah setahun. Kemarin emas lu gade berak di penggadean. Mas gade berak di penggadean. Atau jadah tuh emas. Emas gade berak. Iya. Udah saya mau nggak mau tahu, minta duit. Duit dari mana gua? Usaha. Atau saya gimana, Bang? Malu, Bang, sama teman-teman saya. Malu tuh bujukin Vanessa. Iya, Bang. Untuk gerobakmu. Bang, abang punya duit gak? Nggak ada, gua nggak ada duit bentar kemarin ya. Kemarin gua ngurut orang bukan hidup mati. Iya. Aduh, ampun dah. Waalaikumsalam. Tuh. Kok Susan? Bang, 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 teman saya nyamper, Bang. Siapa, Bu? Siapa? Teman ibu. Iya, saya Pak, saya. Ayo, kumpulan. Ntar dulu, saya minta duitnya belum dapet. Adi, teman kita mau cair gak? Ya bagaimana saya belum ada duit, talangin aja dulu. Ditalangin minggu kemarin juga belum kelar, belum bayar. Emang ada yang cair? Ada. Kan kita harus satu grup tanda tangan. Iya, saya tahu, tapi kan saya belum megang duit. Ih, itu kan punya laki. Iya, saya lagi minta sama laki saya. Tanggung renteng melulu ntar diomelin. Udah kalau diomelin mah saya nangis. Atau engkau bisa nangis tau tuh teman kita nggak cair-cair. Mbak, Bapak. Kasihan temen. Iya, kasihan teman. Bapak. Bang. Bang, bang, ada teman saya, Bang, nyamper, Bang, udah buruan minta duit. Minta duit apa? Buat setoran. Bilangin gua nembus, gua lagi ngukur. Lagi ngukur. Iya, ngukur tai. Bisnis apa? Saya udah gede hati saya. Kasihan, Bang, teman saya mau cair. Iya. Tanggung renteng melulu emporo gaya mah. Ini Mbok Sina, Kak. Bukan. Gimana ini? Ya ini mah tanggung jawab istri saya yang ngambil. Enak aja, abang juga minta. Ih, gua mah tembakau. Nggak mau tahu, pokoknya saya minta duit. Tuh, bayar. Gimana, Pak? Udah ntar saya nyusul aja. Terus saya ngomong gimana ini? Ya udah ntar saya datang. Bener ya? Kasihan Nono, ya positif mau cair. Ya kalau belum datang ya saya belum ketemu duit. Iya, ya. Iya. Ya, Iya. Enggak. Pasti saya datang. Saya juga kasihan sama teman. Ntar saya duduk nggak ada duit juga saya duduk sono. Iya, tanggung jawab. Muka saya tabal-tabalin kayak tembok lah. Malu-malu apa ya? Ngambilnya yang berapa duit ini? Yang 250. Kemarin ayam yang telur udah dijual. Atau barang saya kayak saya suruh pegang sama orangnya. Buset, coba itu. Barang malu suruh dipegang sama orang, mau bikin 16 jahitan dia. Kalau barang enam gimana, Pak? Waduh, barang lu mah mendingan bapaknya nyekel. Ya ada anak nurut-nurut aja. Hah? Lu udah mateng masak, no? Masak. Kan nggak ada beras ya, Bang. Ya orang mengutang kayak di warung. Ih, malu lah ngutang lagi, ngutang lagi. Habis bagaimana atuh gua nggak pedaksa nyari kemana-mana ngurut jengurut mati. Atau dulu mah abang mau begini gagah. Kalau tahu begini mah saya juga kagak mau sama abang. Ya ilah mulut tuh lemes amat. Atuh ai mana Saya nyesel belakangan kawin sama abang Maik. Bayu kita makan dulu, Bayu. Makan dulu yuk. Ada di dalam. Apa, Bu? Kagak ada. Nggak masak. Nih, saya mau ngomong sama abang nih. Nih, saya mah dikasih nggak dikasih saya mau berangkat dah kerja. Mau kerja kemana lo? Ya ke kota nyari duit. Waduh, tetangga gua pulang dari Arab, jalannya pincang loh. Lah itu mah Arab. Saya mah ke kota, Bang. Nyuci gitu kuli nyuci, Bang. Iya. Oh, kalau nyuci. Iya. Kalau bisa mah jangan, Rokaya. Lu lihat anak lu yang udah parawan. Ini yang masih bayi. Coba nyusunya sama siapa? Habis saya gimana, Bang? Malu, Bang. Utang banyak, Bang. Udah tanggung aja resikonya. Masa lu mau kerja kemana-mana? Kan saya bela abang, bantuin abang nyari duit. Bela juga lu tahu-tahu gua nggak kasih, tangan gua dibetot aja sama lu. Baru gua besok. Pemikir, Bang, saya mau dagang warung. Apa? Air duitnya habis dagang warung enggak. Warung-warung 2 hari udah bures. Duitnya udah kagak ada tua-tua duit yayasan dipakai apa aja nggak bener. Jakun. Bang, boleh ya? Iya, no, tetangga gua yang namanya si Mamai. Ibu nong aja yang kerja, Bu. Jangan, Nak. Dia aja yang Kan kerja. gadis. Nggak boleh. Lu aja kerja di pabrik bohlam ya. Ada, Pak. Ada. Kalau nggak digaji lu makanin bohlam aja. Udah, Bang, saya mau begini nih ya, sayang nih ya sama Vanessa, sama si Barka juga sayang, Bang. Oh. Pokoknya saya kerja cari uang, ntar udah dapet saya pulang. Tapi anak siapa yang ngurusin? Gua nggak punya susu. Kan ada si Vanessa sama Abang. Kalau gua meres susu dia. Bodoh, saya mah dikasih nggak dikasih saya berangkat urusin si Barka. Bu, jangan pergi, Bu. Bu. Ibu. Bu, jangan pergi, Bu. Kasihan Nong, Bu. Kasihan Bapak, Bu. Ibu. Malu tega-teganya. Sampai anak ditinggal berdua. Kalau gua sih nggak apa-apa, tapi ini kan lu. Coba. Makanya orang kalau hidup di rumah tangga utang banyak, menderita kayak kebakaran rumah. Pak. Coba kalau udah begini malu kagak ada, ini si Barka mau nete sama siapa? Nggak tahu, Bang. Teteh Neng. Terus gimana, Bang? Bini gua emang begitu, Dok. Oh. Orangnya mata duitan. Oh, iya. Berulang kali Asik. aku mencoba Asik. selalu untuk mengalah. Ribut mulu, gua udah ngalah. Udah ngalah gua. Kasihan. Aduh, gua buat jeksi mata aja nggak ada duit. Aduh, ngambil yayasan 4 juta, tapi pagi-pagi udah nggak ada. Aduh. Aduh. Nong. Iya, Pak. Vanessa. Iya, Pak. Rumah kita kunci ya. Kita mau kemana, Pak? Kita ke kota dagang salam. Oh, yang buat uduk salam. Enggak, assalamualaikum. Daripada di rumah nggak ada pencarian, mendingan di kota mah dagang salam. Waduh. Assalamualaikum, 2000 mah dikasih. Iya, Pak ya, kali ketemu sama ibu. Kalau nggak dikasih kita tonjok orangnya kamu. Dulu nong kunci rumah. Kunci, Pak. Tesi-tesi buntung ada. Bener-bener, Wak. Keceper. Ai, wah, mah. Berulang kali Asik. aku mencoba. Asik. Kalau ada tetamu bilangin gua ke kota ya. Oh, Wak, ke kota pulangnya? Pukul 7, pukul 8. Pukul 9? Kereta jalan. Lagu gampang itu. Jadi Wak mau ke kota nih. Mau ke kota. Pulangnya kapan? Pukul 7, pukul 8. Pukul 9? Kereta jalan. Lagu gampang itu. Tanya lagi gua gamparin. Pegangannya ada yang kenceng, Wak. Tuh, rada turunan dikit.